Kiambo teke no ko ena onso no kango wa Kongo de antotela muno mwane no muno leke no muno nkunde no mono ante kolo no mbokele lo mnazina dia madi ya masamba manga singene na imono kikilonda ya tuma kuza tumbulu ila mnandinga yaki Kongo mnavwa tumuna kaka endinge to yeki nkulu kieto awe iluna mavimpi mono kikilo kwako ngina mavimpi inge tangizi didi ya kampasivo tuamoke na kaka kanti ntete to antika emoko kieto yikulu vovesanga Luiza landanda munzila nsinga mea onto no munankumbu ya ndinga zetu ingeta ndinga zetu inkumbu ya imvuka yame mu TikTok mu Facebook mu Instagram mu TikTok ngini na munankumbu ya ndinga zetu ndinga zetu nkumbu ya imvuka yame kanti mono muntu ngita vovo vava nkumbu ya vyo wa kwangudi ya miosediame Madia Masamba munakimputulukezo vo Maria Masamba mono mosi mwamu saluki yaki yadivana kya mwanga ntangu mwamundinge to yaki Kongo yadi komike na enkombo ankaka se yaki tukavo Madia Masamba manga sengenena imono kikilondo ayo yaiza tumbulu ila munandinga yaki Kongo ingeta landi dila kaka ikulu vovesanga vo vyadia kunadia u saluki yako zaidio sala ozolelevo Madia Masamba kabokele nkoki muna kikongo nkoki muna mputulukezo vo publicidadi muna kifalance vo publicite muna ki ngelezo publicity ozoile to abokela nkoki kumoni wonga kota guizana bokela Madia Masamba manga sengene na mpasivo tuasingika imoko ya bokelela nkoki ke wao kuiwao kikilo ngizidi mpasivo tuamokena Entangwa ke ina yamboteko namba ivovelanga mna kifalansa vo lere grave entangwa ke ina yamboteko ngizidi mna moke na kadi enja unaita kuendela ntumu ya andamalu muzulu uno kina nkelenge vo mupala kikiame unatukota ngaka kama monzila mensinga mieto mambo tukwenda guana na ngamao uno gele guana na yekini kimosi vakele wana makento babole yemwana yakala mmosi wana ya watatu wao wabasidio wauna kizeko wao kiti ya babokelela ikento yo yakala diao kiti inkento kiti weka kutu kitaza konkankumbu ndenda kubabokelele nkumbu ya mmosi kutu bavene enzola una inina kilendele yoko kibakisi yompekaka ko kanti monovo nsidi onwa wavola lala monovo ya tuladiki enza ya ikitiko itakwendwana tutakuta ketikwei bakonda fokokela kitabakisa ana basa asidi ngivo ya watatu bena mono kutumbenzevo kadi kutu kani kutu yeto mpe kuna ntise to kala kwa nikalanga yakala ye kento ya nigyode mono mbanzikidi kutu yuwao na makadidi kanti wabazibuidio noa bantikidi usasi la unabekadi la ngenzo la unaidiati la ngavo ya wana makento babole bakele kanti wana makento babana kebena ngase mono madi yako vovota dilivo ndio nkento kaka vovo ndio madi ya kikilundumba ya unabakadidi utamona ngankento kubaka la yuwa unakaka ubenena ketuvova enkumbuzo zoko muna ndinga za ya mosi amindele mpasivo kizoele kwa mikuza kota boloko kadi mambo mamunge voice movovela kaka vo kemena mambote konge koma kwa boloko nkati tuvovela mukaka momukikongo ya wana makento yuna bakadidi ngase nkento ngase yakala yuna benene yandi yakala mpe okuntala ngase yakala ngase nkento ya watatu kaka kibakisi kumpuku mununi kaka ubenena wawa yantikidio sasi lavo enzo leto uidiatilanga ena yetu atatu atuside wau munzo la tuinina yetu akento awole yo yakala mmosi kanti yani yakala kunkento
ya wana makento mpe nkento kubakala ubenena kanti omwamunzoleto unatudiatilanga votu zolele mpe diakavo wantu ankaka beza bakota mwamunzoleto twavanga mambo mapapa yo mama yetu yetu atatu tufete kalamu nanguizani twasola yetu atatu tufete kala yoguizana kikiluvo yetu atatu tuzolele umuntu kingandi keza yandi wau tuvanga yani mpenzola mulumbu kya unu munuvo tuladi mafuidi munuvo yeno hata tukala luina hata tukala luina keluta kudi yukuta kakako lwele bakadi aka muntu ankaka yauvo ketusolangako ketusolangako vo yetu atatu tutambuluidi vo omuntu ndwayo yani tunata kuna nzweto tuvanga yani emambo maki papa yaki mama ensaka zaki zambuta kakala mwana nkento kakala mwana yakala kota kaka kikota munuvo enza yayi kuita kwenda sukila sungula kuto yetu oyetu twaize muntiza iza kinzenza muntiza iza mindele kanana voko oyeno lwakino ntete kunazunga kya Afrika nti babila kaka mibabililanga luizaka kokuntiza mindele kanti tumbe olukuisanga kwa kulwaika mamuna sambo kabasuki likaka kovo mono yavova yatezekela kaka vonga se mono madia ndele ntika menevo mono anti do kimwana nkento dia ko mono ngita ko dimona ngase yakituka kwa mekiula mono tuko mono yikiula ke wa una dia ko tuka mono anti do au kinkento dia ko yiyakala ke wa ke vasuki likaka wana mono anti do akiyakala dia ko se inkento ke masuki dia ka vavana wau yenkumbu kaka kutubeta kuza kutuvati kila mono omato mama madi ya mambo megwanga olumbu kyankaka voluidi kaka vo kitagwadi aka kitu kidise inki kutubebokelela ngfua matu keluyuvu lako mambo ngwango kwa mindele munanwa mya mindele dodoko lodo tukaya utu kila kwame senkwenda kwame kuna kiboba kanti munovo wo nkyanchake zozo yeno muntu hata tukala luina voya ni mwana yakala kento gyole kena yao yeno mpewana makento yao mpewana makento abasido mabavo velengivo watu sidio wao yetwa olekinavo keti mama kaka yensoni yempasi kilenda muvaikisako yawa ole wana makento bena kanti balendi bunda na kwawe ngasi papa ye mama kanti munanzola una benena ya watatu kabalendi sa omuntu mosi ovo ya watatu vo muntu mosi katambulili ko vo muntu kingandi yandi tuvaika yandi kabalendi bakako vo ya watatu bafete kala nwa mosi nginduzi mosi mvovo mimosi muno nkiwa uluta sose nkiluta sosa idina vo yetu twaiza kunsiza kinzenza dodoko lodo yeno ngudizan kakalukalanga vo mwana vovo mame mono kunzwa kingandi nkonda leka wenda kwa kina vo yeno wana ndumba unu kyaki kyakala vo mwana ndumba vo mwana kaka kochi vo mwana kaka bunda na zibula meso vo mwana kaka vo kunzwa kingandi kwa ube kwenda leka kunzwa omwana me nkundia ne mwana yakala batoma zolana enzola za unu lumbu yaye wonga zitavana wonga entangwa kikilu yambi na idina vututo mazibulo meso munawana kukadi ngudi mosi kovo wa
nduna mwana vovo vile kaka vo esaba ledi adikukinga ndi mwana leka ndakwako esaba ledi adikwa nenga ndi mwana leka ndakwako dodo kolodo dodo kolodo kadi okuwa kunti ya imono ngina owana makento onto no mono ya moke na yao voku gwa kaka kovo mono munakile kekiame sediame wa mvangula mpangi yangu diame wa mvangula yakala diangu diame wa mvangula mambo momo mayingi mena kwa kunti ya kinjenzi idina vo kelu yambu dingi wana ko kiyambu di kaka wenda kwakwe kundi yako sedia ankundia mwana mekikilwa to mazolo mwana me omindeleke bekalanga yenzola ya kuntima kovo nzola nkatu kaka ndango zankakwa nge utamona mwana me wakino afiotika nsi sedia ankundia ni watoma kunzolo sedia ndo ina ndango zankaka wana fioti ya nikezolango vangula voke lubakisanga ko idina votuto mazibula meso mafete kala kikil mazibu enza yai yambina mambo mana yeto ketumonanga ko mayingi mena mambo mana mambi uno kia kimao meta bakefulu vose imambote nge unina ingindu zambote nge unine mambote kenge diakako ogwa kaka muntu lelo sika mene ovo mono uno kinkento diakako si yakala mbazi yake leka diaka mono nkatu kutu mono keti nkumbu keti nao binari diaka kutu ngitagwa mono vo yenu nzambi keza kaka keza nsaka kezina kikiluza za saka nenako nsaka kikiluke zina diaka nsaka ko mambo mabeba men idina vo kwa yeto zingudi kwa yeno mase tunina yowana malongi tunta matu mawana yesambo kadivuka nzambi ko salukia fwa salukia kiampavala diaki diantsusu kuto nanga dikete diaki dia dibata kikiludina diampoena tuvanga muna wanetu kadi uno kiaki tutamona kakavo onduna nkwanya mwana yakala kezolanga onduna nkwanya mwana nkento kezolanga onduna mambo momo sema yingi mena wakamita susukilaka kavavana ko nkumbu za yingi kutu zinamono vonguidi matu mayanchikido tula ontu yanchikido baluka kadi kita mobati sako ontu yo malu kita mona ko kati kaka amvovo kaka kita mona entu ya diambu dio koi di fete tuka kita mona ko malu manto momo kwemenena kita mona ko idi navo ngizi dimpasi voto amokene dia diambu twatoma zibule meso meto enza yanga ni yambote na kancho yeto wantu tubulu ya futa yeto bulu ya futa kutunanga itusundi kadi omo mambo nga tufetemo mwenanga kuna kwa bulu kadi kene itomfi kompasi voka kayindula yeto tune itomfi mpasi twayindula kanti ketuta gindula ko idinafo ngizidi ya vovele de diambu tutadila dio owane sambo kifete kola vonka tumbe dila idinafo luto masala vonjambe zolao osi tukuisa dia kato avovela mama kaka yo luto masala